Happy Ayun ko says, Happy Happy birthday, birthday. Papang! I wish you more birthdays to come and good health. Genau. Yeah. Me too. Hello! So for today's video, I'm gonna greet my uncle Junior for his birthday. I don't know pila na yung edad. So, hello madlang people, mabuhay! Mini miss you! Ako nga, mag-introduction ko ha. Ako nga pala si Apple Joy Jacosalem, pag umangkon ni Uncle Junior o ni Auntie Angeng. Char. Anak ni Puloy o ni Lisil. Bitaw. Sabi ay buhok effect. Pasensya sa kong buhok ha. Bitaw Uncle, happy birthday to you. Sa'yo ang inuman, sa'yo ang pulutan. Happy birthday. Sana'y malasing mo sila. And Uncle, more birthdays to come. And maayong panglawas. O undangin na inom ko og katong mga konkuan nyo din sa mga dula na char. Bulgaran dolor. Bitaw, iandam ang mga tagay ako kay andam na sila mahubog para nimo call char. Di pala big inom ang call ha. Lisod na. Dayon mo na to siya. Dayon ako magdagan og larlar ang call kay dagan kay mo greet sa imo. Oh my goodness. Makita-kita ito puhon ang call, magbantay na ito puhon. Laag na ko putabato puhon basin maulit si Kuya Erwin, muli po si Angela. Hoy, si Angela, makabayad na ako ng 150 real. Malaki akong video, ma'am. Char. VIP. Og maora to, dagang salamat. Hello, barang Cotabato. Oh. Bitang call, happy birthday. Hello pang bato i-greet lang ta ka og happy birthday og tagaan ka og maayong lawas og taas nga kinabuhi og unta dili na ka mag-inom pahaayo ka sa imong lawas kay paingon na ta sa tigulang. So happy birthday sa imuha o kabalo ka nga unsa ka namo ka love kaming tanan. We love you and God bless. See you soon puhon. Ayo-ayo diha kamo ni mamang duha. Love you pang. Hi Uncle Junior, happy birthday. Hinaut nga magmalipayon ka karong adlaw og akong wish sa imo nga unta nakasama yung panglawas kanunay og magapanalangin ang Ginoo sa inyong pamilya bisan tuod og di arami sa layo apan nangandoy nga magkita-kita ta sa personal bisan pa itagot sa Ginoo pohon. Kita nga pamilya makita-kita ta. Mora to call, enjoy your day. Happy birthday. John, happy birthday. God bless you sa imong birthday. Nagtagaan kag may palawas. Salamat sa Ginoo nga na tagaan pa kag daghan pa kayong birthday nga maabot. Padayon lang sa pagampo sa Ginoo nga imong birthday maabot sa tanang panahon. Ang Ginoo magapanalangin kanimo. Tagmet, kamusta? Hope nga naka sa maayong panlawas, piskay, o una sa tanan.
maayong buntag kanimo dia. Mate, today is your wonderful and greatest day because you born in this world, given a very nice and fruitful living. I would like to greet you a happy birthday. Hope you will enjoy together with your family. O ampo ta si Ginoo nga motaas pa nga tong kinabuhi nga makita-kita tapon. Meet bisag lagyo ta, pero sa ingon ani nga pamaagi makagreet ko nimo sa imong adlaw nga natawhan. Unta magmalipayon ka diha og amping salamat. Hi Pang, happy birthday. Unta ma-happy ka sa imong birthday karon. Wish you good health, wish you more birthdays to come. See you soon. Mauli mi magtipok-tipok na pud tatanan. Unta happy ka sa imong birthday karon Pang, sa among simple na surprise but gikan sa among kasing-kasing. We love you. I love you Pang.